Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкарта 10-мӗш кинофестиваль пуҫланать. Конкурс программинче 27 фильм. Вӗсене халиччен Чӑваш Енри пысӑк экран ҫинче нихӑҫан та кӑтартман. Конкурса хутшӑнакансем тӗп парнешӗн, Ылтӑн анне кӳлепишӗн тупӑшӗҫ. Кинофестивале уҫасси яваплӑ та пысӑк ӗҫ. Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫак пулӑма тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Халӗ унта ҫамрӑксен театрӗ вырнаҫнӑ, ҫав вӑхӑтрах кино курма та пур майсем те ҫителӗклӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та курса ӗненчӗ. Кинотеатрта пулса вӑл кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Паяна мӗн тунипе тата мӗнле тӗллевсем пурнӑҫлама палӑртнине пӑхса тухрӗ. Театр ӗҫченӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Пӗтӗм тӗнчери Шупашкарти кинофестивале хатӗрленетпӗр, хатӗрленсе ҫитрӗмӗр тесе калама та юрать. Мӗншӗн тесен эпир паянхи куна 95-е 97 процентне туса ҫитертӗмӗр. Паян пирӗн пата кинофильмсем илсе килчӗҫ. Эпир вӗсене халӗ пӑхатпӑр, тӗрӗслетпӗр. Паян кинофестиваль 18 сехетре Ҫеҫпӗл кинотеатрта пуҫланать. Унта пухӑннисене Александр Прошкин ӳкернӗ «Чудо» илемлӗ фильм кӑтартӗҫ. Ҫак тата ытти кинолентӑсене Шупашкарта тата республикӑри хӑш-пӗр районсемпе хуласенче тӳлевсӗрех кӑтартӗҫ. Кунсӑр пуҫне режиссерсемпе тата актерсемпе тӗлпулусем пулӗҫ. Вӗсем хастар тата пултаруллӑ ҫамрӑксем валли мастер-классем ирттерӗҫ. Мы решили показать фильм. Хальхинче эпир француз режиссерӗсем ӳкернӗ киносене кӑтартма шут тытрӑмӑр. Ҫавӑн пекех конкурсра документаллӑ фильм пулӗ, вӑл «Чистый лист» ятлӑ. Ҫавӑн пекех жюри пайташӗсем ятарлӑ парнесем те ҫирӗплетнӗ. Пурӗ кинофестивальте 100-е яхӑн фильм курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов, Андрей Шоклев.